I grew up knowing about a cave close by right now. Mi and dem a go go look fi see if we can find it. So come with me. Let's go. A two room yah, Connie. Two room and bathroom. Yeah. And what yuh want now, yuh like? Watch the python. It mek sense, I seh dat. But if this a snake, man, even the brain nuh recognize what yuh a seh so far. No. Round back pon the gully. Hold on, watch it. Mi lost weh now inna bush. No, lost so, then mi nuh know weh mi a go. Mi nuh know weh mi a go. See, mi never see yuh turn back. Run the farm, see how it fine. Snake, yuh know, bite mi inna bloodclaat bush. Which snake? Bumboclaat, up we have to go run go inna machine. We a turn Batman overnight, yuh know, yeah. Oh, we see CJ, CJ last man. Where place look up? Yo, my last in, brother. No. Mi a seh, sound like him nuh sure so. Yo, man, mi tell yuh something. This man last in, something. Bloodclaat lick inna bush. Brother. Yuh nuh sound sure, man. If yuh seh, "All right, this man." Yo. Like, ask yuh waan ask we. Yo, right. Junk. Right now, every last, eh? Every man has a beating. One, one lick. Blah, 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 blah. Mi seh mi walk come down yah so. Mi walk go way down deh so, yuh know. But go down inna di gully deh so. Way down deh so mi go and turn back. Alright, this right deh so. Wait. I don't know. Wait. Where yuh a go? Mi seh mi go down inna di gully deh so and couldn't find nothing. So I must hide it, hide it too. No, I hit that round deh, so I must hit that round or something. Mi nuh know, yuh know. But we never pick none. No. Mi nuh even waan come down deh so wid unu, cause Hey! Mi seh mi walk go down deh so and mi couldn't find nothing, so mi nuh even waan go down deh. Boy, mi a most protected person right deh so now, yuh know. Why yuh seh so? Three pants, two shirt. Three pants, two shirt? Yeah. 10 foot 5 and. Alright. I got mi a flap, mi and dem a speed a light. Good spider, man. See my head? Must take a picture of me now. I cover up. How yuh do cover up? My, unu can see stone deh, so that mean it deh close. Aight? Eh? Seh mi nuh even waan go down deh so, mi seh. Because mi go way down deh so and mi never see nothing, brother. Mi feel seh I hit that. Be the tour guide fast. Pussyclaat. Mi go down inna, right down a river coast deh so. And mi walk go down deh so. And I couldn't find nothing. Bajo, watch yuh macka dem, yuh know. When a tour guide, yuh nah get no pay, yuh know. Not even him nuh know weh him a go. Okay. Follow the tour guide. Hold on to his hamstring. No, man. But we nuh reach on deh yet, man. Henry, a search. Yo. Yo. Mek dem just tell mi when dem reach, because mi nuh even a go move, it nuh mek no sense. Dawg, dem lost we inna bush. Jesus Christ. Camera go dead before we find out. Alright, nah, dude. Why we nuh reach down deh yet, though? We have to go down more, 'cause see, we can see out of fire. Tell mi nuh come yah so inna years, yuh nuh know weh mi a go. One house never deh way down pon di hill, Matthew. Mi a tell yuh seh wi nuh reach. One house did deh way down deh so, man. See, I don't know weh down deh so. Yeah, bredda, when wi deh up deh so, wi a come a man bush, house did down yah. How far Dangles deh? Mi go down deh so and mi never see nothing, so mi know mi nuh know. Down deh so, my youth. Excuse me. Weh yuh deh? A nuh down deh so. Might a done more than Yuh draw mi a gully wid yuh. Yuh see mi deh, a seh mi nah move, cause mi know seh mi nuh know weh mi a go. Father God, mek wi find di cave. Mi know mi nuh see nothing. Yuh watch it something when di man inject right back. Or it broke down. How it broke down? Mi nuh know. Mi nuh come. Mi nuh come a dem place so how long. Who see cloud dis a move so? Nuh fine. Been a follow yuh. Bumboclaat. Bloodclaat. Plug in. Yeah, charge up. Di bush. In here, last 140 minutes. Henry! Yo. Yuh nuh find it? Know exactly where it is. Alright, di tour guide knows Know exactly where it is. Mi will walk yah so because mi never come yah so. So. Big bombard stone deh, see yuh know seh cave deh close enough. Stone deh. No rush, yuh know, car. I hear man seh, "See it yah, man." Dat mi waan hear right now. A down deh so mi walk go right now. Yuh down deh so? Down deh like river coast. And I look up yah so and I never even see nothing. Oh, it nuh drop and lick mi down, drop by yuhself. Hey. Boy, see I eat bread and I find tunnel and it to go down there. Which part? Now I start with di one when mi did go, yuh know, bredda. As mi seh, maybe it cover. Because mi and Gully dem walk go inna dat. No. Dat a long time deh. Yuh nuh see it? Yuh know, mi a tell yuh seh wi come too far, my youth. Yeah, cause all dem a stone yah so. Man a cleaning. No, no, yah so. Wi haffi go back pon di road den. But remember, wi haffi go back pon di road. CJ, wi don't know. My youth, a up deh so di ting deh, bro. Just come back weh yuh come from. Yuh fi sure wi fi go, mi nuh know. Weh mi sure now? Lead back di way again. Just did a joke and mi come look fi. Yeah, man. John cut egg mi come look. Go inna deh so far den, yuh know. Henry, forward. That's good. Man, a look. Wi a go up here so. Man seh mind snake bite yuh dangle. Dat mi know too. Right, deh seh material dem a drop. Find gold down deh so yuh nah come up back. Find gold fi sure. Alright, fling it up here, sir. Yeah, yeah, fi fling it up here, cause something yuh tek it from yuh. No risk, no reward, yuh know. Who know weh it is, bad? Not me. No, like, who yuh know weh it is? Gully. Dat a from Gully live yah how long? Di gully did carry mi deh, yuh know. That's why mi think mi coulda find it when mi forward, I couldn't find shit. Walk up and down inna bush over. Bloodclaat, him dead now, Jesus Christ. Again. Ah, mi a fight mi slippers nuh dusty up, yuh know, man. Wah dat yuh a do inna bush? Yuh know, shoulda know dat before yuh forward. Mi even feel like follow dem man yah, bredda. Might as well mi turn mi own. Yuh better mi turn mi own tour guide at dis one. Eh? Yuh ask mi. Yuh know. Bajo, yuh seh out a Cambridge we a tour next, some a dat mama seh gold deh. So? She cyaan show we dat, she seh we a go out deh next. Do whatever yuh want, it didn't just at all. Don't hold on pon dis, yuh know. Don't hold on pon dat. That's Christ, we lost wid yuh. A good ting we nuh have lion and dem sitten deh, we woulda dead already. We? We? Every man fi demself, yuh know, bro. Yeah, do right, but oh yeah, run from di lion, climb tree. Yeah. Lion can't climb tree. Climb, bro. So yeah, go. That's why I kept them, yuh know. What mi a go do? Yuh know, yuh ever see Lion King? Yuh know, see, hey, lion dem sit down inna tree. What? Mi a jump off inna reservoir, him cyaan swim faster than mi. Wonder if dat cover. 'Cause mi seh a years mi nuh go deh so, yuh know, so. Mi call gully. Mi explore down deh so. No, no, 36 a we nah no use. Duppy man tek him. No, yuh find di gold, bro. A run. Ah, Derby, we a sit down yah so and wait till yuh find di cave, we come. Now yuh seh yuh know where di tour guide, bro. Are you saying no way there? Dangles. I don't see Kenna. And we go way up a one place. Yuh find it? Man, mi a tell yuh if him find it, man. I don't see Kenna. No, mi run here, so mi run up and seh, yo. Mi a tell yuh if him find it, man. A deh so mi did walk to, yuh know. Come go cook two bat now. Where so mi did walk? Come go cook two bat now, Bajo. Come cook dem now. When we go inna cave, we a cook two bat. So mi know why now over deh so. A deh so mi walk go down deh so. Father God provide me with the hypothesis to find the cave. Let me show you where the cave is. And a just one day dat, yuh know, dat about 2 months ago. Further down which part? We could use di GPS and find it. We call Gully and ask him weh deh. So mi a run left and a go here so. And a go so. And a skip bush so. Fi how long? That is so. Fi how long? As long as something deh back a mi a run mi down fi dat long. Aye, aye, aye. Yeah, yeah. Hold yuh. First man to go further up, further up. I don't know where it is. I'm sorry, but the tour guide we're currently following has absolutely no idea where he's going. 'Cause unu nah help mi look, bredda, unu just But yuh know weh deh, a yuh fi tell we. So we nuh know weh we a go. Mi tell yuh bout him academy. A fire tour guide. Dawg seh him a show weh deh and den him a tell we seh we nah show him weh. How dat work? Memba mi come down yah by miself, yuh know. A look fi it raas, yuh know, and a, a matter of fact, a mi and Mans come down yah. And mi look and look and couldn't find a blood. Yeah, mi walk deh so. And go way down weh Dangles deh. And a walk and a walk and mi cyaan. Till mi seh, yuh know wah? Fuck dis. All a mi yard. Just go. It never feel like a far mi go. And but, and dem time deh a long time. Mi nuh go recently. If mi did go recently, mi coulda find it. But a long time dat, bloodclaat. Long time. Elroy! A weh dat gone? Yeah man, him forget him pay now. Mi know seh if mi know exactly weh bright light, a who have a bright light? Mi a throw, mi can throw one a unu down in deh. Go prop my smallest one. Oh! Yuh never leave enough light. Entrance coming. Mi go and go do some work now, man. Yuh see mi a video. Strong man dem, man. Passport. Yo, any man afraid a bloodclaat rat bat. I'm coming up a rat bat in deh. Look how fucking something. Wah dem a something up on my clothes, dog? Dem sticky, dem get me. Mighty man, dem haffi help mi clear dem. Oh, nuh lick mi down. Bloodclaat. Dem seh cameraman cyaan dead still. Nah, go in deh first, and then go run in deh. Yo, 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 too much a dat. Don't do dat, man. Man, nah, clear, man. Bro, go deh and broke dem. Oh, my clothes, man. Cyaan wait fi go down in deh fi get fi wash mi hand. Nuh have a light. Dangles never carry light, no. Mi hear him a cut something. Why fi nuh carry light? Him never seh him don't carry. Right, that's how we deh. Oh. 10 paces north, 15 paces west. Dangles dem, man. Yeah, river down in deh, dog. Dat cave a nice one. Let mi can find piece a diamond. A laugh, a cave, yuh know, brother, yuh nuh know wah in deh. Bat cave. Oh, man. Yo, a secret base dis now when di apocalypse a gwaan. Yuh know, mi know seh inna seh deh. A deh pon di land yah, bro. Mi know seh deh pon di land yah. Wah mad quiet now, man. Dis. Sacrifice. Yeah, like, him rich, man. Him so rich, man. Easy. Wah? Bush man inna dog, mi a tell yuh, yuh know. Everybody inna tall pants and inna shorts. A experience thing, yuh know. Yeah, inna water boat. Matty seh, Bajo. Mermaid in deh, yuh know. Bajo, Matty seh him a thump rat bat dem. Then we believe, yuh know. Matty seh him a thump rat bat dem. Then we believe, man. Yes, so we are here today in the bushes. Especially prop. The bushes. Weh yuh go? 1 minute I was in the car looking at the bushes. No, 1 minute I was in the car looking at the bushes. The other minute I'm in the bushes looking at the, no, man seh, 1 minute I was on the road looking in the bushes. The next minute I'm in the bushes looking on the road. We nah go down in deh. Yeah. Yuh dem a wait pon fi sacrifice. I have a light. Yeah, sacrifice. I have a light. Oh, yo, see snake, yuh know, brother. Snake, where am I with? Nuh afraid, mi come here fi video, yuh know, but. It's a light. I should go first. Mi carry last. Mi carry last. Yo, mek mi see yuh back, guys. What I plan? Yo, mi carry axe. Give mi light, mi go in deh. Give mi phone. Yo, when I reach up, I do dat, brother. Stop worry about dat. Yeah, the video. Yeah, video. The last this. Look weh deh, brother. It cover inna my phone. It can't get, it can't drop out or nothing. Mi want to drop out a mi hand. No, brother, mi nuh come so. Good, look how mi have to fight. 25, yuh know, mi nuh come so, yuh know. A from when gully live here, mi nuh know a when dat. But a inna dem time deh. Yuh know, bicycle a while ago. Then the same man mek cave already bicycle? Oh yeah, bicycle in deh so. Alright, come in. Yes, guys, ready. Light, light man, light man. Cameraman, if yuh follow back, a light man, yuh know. Left us alone, man. No, man, mi haffi clear di way. Him deh nuh big, yuh know. When yuh reach in deh, it get shallow. Dat weh mi memba. How far? Seh after yuh go in deh, it nuh go far. Like damn good. So mi see piece a gold. Yuh see how in deh nice? River in deh, yuh know, yuh did know? Di river run around, sir? Yeah. Go on in. Jesus! My look pon my Crocs. Jesus. Yeah, inna di ceiling. Nuh shine in deh, 'cause mi nuh waan see dem. See dem nuh done deh so inna di ceiling. Shine di light. Bumbo! Awa. Now mi find piece a gold. Yo, every man a find gold and mi nah find none. A piece a emerald. Yo, mi a turn up di brightness. Look how dem deh stone deh a shine. And yuh a tell mi seh mi cyaan find piece a diamond down inna dis? Rock Bat dem be afraid a inna, bredda. But yuh mash it on mi foot, yuh have one. Put dem out deh. Alright, see it deh, people. Watch how him mash it, dawg. Watch him mash it. Mi go down deh. Go on then. Inside. Fi just go so. Camera, light man, half a line. Alright, see it now, people, deh inna di cave. Cave. Yes, we a go test di beautiful, natural, what we call now, spring water down deh so. Yuh a go test it. And dat. Man, mi afraid, bredda. Come in, bredda. Bredda, come in. Shine it pon di stone dem yah so. Hey, down, girls. Shine light pon di stone. Pon dat stone deh, to yuh left. Yeah. Yeah, man, mineral, mineral in deh, yuh know. Zoom in pon dat, I feel dat mineral. See di mineral stone, people. See dat? Shine di camera pon dis. Mineral. See deh? Mineral. Yeah, man. See it all over dem places. See it? Yeah, man. Ah, hold di camera this way, yeah. Yeah, if yuh hold it directly, it nuh show. Ah, mi a see it now. Keep it deh. Yeah, see it now. I see shine pon it. Alright, people. We a go test di water yah now. Yeah. Drink it. Natural spring. One day crayfish in it. Yeah, man. Alright. Can mek two soup and we go up find crayfish, yes? Seh, a dis a di water run out and di reservoir down deh so. And people afterward, we go show yuh di reservoir. Yuh see it, we deh pon a tour today. Yeah. Challenge, yuh see wah a gwaan? Tek mi time, a try reach. Ah, water cool. Proper bowl pass mi. Yeah, man, Jesus Christ. Natural spring water. Ah, mi a see yuh head, DJ. Jesus Christ. Yuh cover di whole video. My God. Him bowl pass mi, mi nuh think yuh did waan see a back. How yuh reach a front? Mi a tell him, man, bredda, him man bowl pass mi. Mi cyaan go see wah happen. See wah a gwaan now? See it deh? Natural. See it deh? Natural water. Inna di cave now. Oh, look how I go down deh so good. See it deh? So people, yuh know, mi a go up pon a stone, a go look wah a gwaan. So cameraman a go stay yah so. And mi a go look wah a gwaan over deh so. Yuh see mi? No, mi water good fi yuh, yuh know, bredda. Mi have on socks. Dat mi a seh, mi nuh good out deh, why yuh socks, yuh know? Mi a wet up mi socks, socks cheap. But inna black and cola everywhere, yuh know. Socks cheap, yuh. Weh yuh a talk bout? Yuh a tek it off? Yeah. Oh, no, man, dem a run. The cameraman, yuh want to look like one or something? Yeah, come here. So Dervin have on socks too? Hot dog. Ah, what this a go, bro? The cameraman. Mek Bajo pass it. I know, mi can't even see wah a gwaan, bredda. Bend down low and pass. Watch it, mek the man come back. Yo. The cameraman pass. Mek him pass, dawg. Man, yuh lick mi phone out a mi hand, a gold mi a look for and dat. But mi nuh know why yuh keep on a bowl pass, bro, God. Watch it, DJ. 'Cause yuh know, yuh move. Him a bowl pass and him just inna yuh way. Yuh see wah a gwaan, people? Move, people. Yeah, alright, that's where the water come from. See it yah? Under the earth. Natural spring under the earth. See wah a gwaan deh? Yuh see alright deh so? Heavy flow dat. Why yuh know? Look up, cameraman, look up deh so, up deh so yuh done see it deh. Like a earthquake, but dat, yeah, I mean, yuh never look so when mi did forward. Yeah, see it now. So guys, right now we a go head back out. And when we head back out, we a go down a reservoir fi show now down deh stay. And a water run down a reservoir, still go a some place that some people get it fi drink. Why, mi think seh a di one TikTok video mi a mek, but a YouTube dis. It too long. Alright. So we a go head out back now. See? So we head out back, brother. Yeah, tell mi we can't find no piece of gold. We find a gold last week, brother. I go when it dog and for real, I was like, anything by the gold. Dog, serious. Mi nuh see no rat bat, dem a hide. No, the rat bat anyhow. Yo, the boy, I want knock something. And there mi a broke something. Hey, boy, we nuh go on. What kind of gold yuh can find? I find out from here about 25 years ago. 20 years ago, we used to come down. Hey, dog, they say riches a must. Oh, yeah. The gold inna yah unu see it, it all look like stone. Mi know that's why mi a broke. Brother, go on. So one rat bat mi just see. Yeah, man. See rat bat dem deh a fly, see dem deh? Oh. Yeah, miss dem. Ah. Anytime mi light touch dem, dem just, there fi go on. But mi nuh inna nobody way. Prop, go on, Prop. I let mi through. Now we there fi search and I go find that, yuh know. I'm gonna find that 25 year ago. All the part a black up we gone down a so. So one part a, yuh know, bumboclaat, watch Crystal, a down a side. Hear the man, yeah, yeah, brother, yeah. Oh, boy. Yuh know seh a unu nuh find treacherous thing. Hey, Prop, one thing, my youth. That one do mining. Out a cave we deh now. Like a heaven mi deh. Yeah, man, out a cave. Down a river part and go so with it. We should have one bucket. Or something and all go so with it. Should have one, what yuh call it? Real juice coconut. Strainer. Throw the dirt in the strainer and go so shh. Yeah. And sieve it out so. But nuh joke, yuh know, and mi can go fi some put. Go fi some. Yeah, the man a gold, this man want come look for fi true. Rich, rich, rich. We not. Real rich. Man, dem man a real joke, yuh know, mi nah come back now with yuh. Mi nuh want the gold. Yeah, yeah. No, if don't remember, yuh know, 'cause we got the water catchment. Bumboclaat, this man wear dem flip flop, dem come a bush. Right. But all yuh need, yuh know, Dangle. Huh? Yuh know seh all yuh need a one bloodclaat pump. Pump it up. See dem live up yah so and get water. All dem need a one pump. But yuh know seh the water nuh good. Eh? Yuh seh? The water good now. It nuh good? Very good. Yes, sir, it nuh good. Dem do poop in it, nuh good. Mi a drink that right now. Dem man a drink a while ago? Seh fi bring back something deh. Mek yuh go back young. The holy water. Yuh deh a anchovy all the while, so yuh drink it all the while. 'Cause that the cave weh we come out of, that the water go straight to anchovy. Yuh see mi? Brain. Oh, come back, Brain. So probably that's why dem put up this so. 'Cause mi a wonder what something like this for all the while now. Mi come down all the while and see this and mi a wonder what this for. Brian, Pinky and the Brain. Yuh see, I want to go tour one out of Cambridge. No. Eh? Who give mi name? No. Eh? No want. Yuh see? Which one that? One out of Cambridge, man. Which one that? That is slavery house. Fine, obeah. Brain. Obeah, yeah, look for them. How dem a parrot yah do inna bush? What yuh mean? What? A nuh Jamaican parrot this, yuh know. How are you there? Brain. Yeah, so what him a do? Piece of, I see. Dog. Come on, bro. Yuh know, now dat mi think about it, mi nuh think a him memory full though. I think it reach di maximum video length, 30 minutes. Oh, yuh haffi stop it and start it back, yeah. Okay. About 8 gig free. I coulda never did it. I run out of memory so quick. Unu still follow mi, guys. Brain. Brain. I feel like if unu serious still. If unu serious. Come hiding now. My youth, unu never know why not dat, yuh know. Yuh stick to di mission. Gold can done deh fi real, yeah, yuh stick to di mission, man. What's di mission? Di mission haffi just pass through and nuh fi look fi gold. Di mission was look fi gold, forward and dig up and beat out stone. But it nuh a joke, cause a so quick unu plan fi cut from place. Yeah, dat was nuh deh fi see. Dem nuh carry bucket and something and tek up and go see di house. Dem never come fi do dat. Yeah. Watch yuh out fi dead, yuh know. We are going down a mi backyard. Why? Why? Huh? Think of fruit. Come like something sting mi pon mi lip inna di cave. Rat bat, yuh a turn vampire. Yuh a go turn vampire. Mi da go Taiwan fi true, yuh know, man. But unu nuh serious. A man yuh want fi drive yah, man. Bun up fi yuh. Yo, a man yuh want fi ride yah. Bun up fi yuh. I know yuh sound a walk bout, man. No? Oh. I use a bloodclaat. A video? A video? All right, people. Battery a go dead still. Start back. We have a next battery. Yuh see mi? Seh, welcome to di catchment. Why click? Yuh come from out a di cave. And I get to di cave run out, a catchment, sir. Yeah. Yeah. Welcome to di catchment. And a catchment, yuh know, one side di catchment, and a catchment, yuh have two side di catchment. Remember one time before done, yuh see mi? I think mi see somebody a come, mi dog dem out swim. Di dog dem a tear out di whole a di bush dem up here, seh di dog, and then see somebody a come to dem. Challenge, come, mi show yuh something over here. Three, nine, done. I deep part mi a swim, yuh know. Which part we a come from out a di cave a while ago? People, and yuh seh run out. Come look here. Yuh see mi? Right up on di part yah. Yuh run out a di rock. Yeah. See it, yuh seh run out. When yuh run out, catch di catchment. Yes. Natural spring water. Yeah, look if gold in deh. Yeah, I give him all of the gold. That one nuh want gold, that's where it come from. Give mi mash. A rock it a come from, yuh know. I know. Mi turn off this one. Okay, let's find the goat there. Di water this, yuh know. Water sound heavy yah so still. Eh? Sound heavy, what? Yeah. Di stone now. Yeah, man. Sieve out dirt. Good. One more thing mi waan show yuh. Long time nobody nuh come down yah so. Eh? Eh, so this a look so. Hey, last time mi come down yah so a clear pass deh right deh so, yuh know. Yeah. Dat high so. A dem a place at no point di bush dem fi high so. No? Deep, yuh know. Save about 20 feet. So nuh look like dem a tek care a it, yuh know. Cause when mi forward down yah so, this high up and clean. Eh? Dat one deh over deh so clean, yes. So let mi tell yuh something, a di water yah go a Fairyhill and Anchovy, and some whole heap more place. A water go a way, probably a Boston and dem places. Yeah. One more time. Well treat it to people. Yeah, and I'm doing one down here. Mi sure seh water well treated. See chlorine sitting deh. Yeah, seh a gas chlorine dem use, yuh know, seh yuh done know di thing set. Yeah, well treated. Hello, for gold? So we a go leave di premises now. Oh, a likkle pass deh still, okay. A just deh so bush up. Man, yuh hold dat one, yuh know. Yuh go king fi bush, eh? Well, like, if yuh waan work down yah, man, I wonder who a pay. Oh, yuh waan work? Tell mi yuh waan work. I want to work, dem shop down, yuh know. Eh, tell mi work, yuh work deh. We do it, yuh know, how much, it depends how much dem a pay. Right now, yuh work it out, yeah. If it mek sense, then gi mi and mek mi come chop it down to dem. It's a years. Matthew, on so slow. I know mi nuh deh pon di video. Hold up this one. Alright, see di vlogger man a finally get a piece a di video. Well, that is it. I think that is the end of it. So, we nuh reach a place weh we nuh did plan fi reach, reservoir or reservoir, whatever yuh waan fi call it. We find di cave finally. Mi did go a cave one time fi miself, a try find it. Couldn't find it. I guess mi nuh have no sense of direction, innit? So, that is it. Subscribe. For some reason, this a going up be a YouTube video. Yeah, we go. Let's stop here again. Yeah, stop here. But don't forget one weh gold, my brother.